No be Patoski babe be that one. Ah, she's the one. Welcome visitors. Akpa na Nduma. Good afternoon. Afternoon. Belinda, how far now? Patoski no dey this side o. I know he's not here. I'm just coming from his place. I've come to report him to you guys as his friends. What did Patoski do? You guys know that Patoski and I have been dating for almost 5 years now. And each time I tell him that we move our relationship to the next level, he's always saying he doesn't have money to move to the next level. It's not that, you know, if it's that one. Patoski is not that. He does not have money. Because it was from our hand that Patoski came to borrow 600 naira that he used to survive 2 days ago. He doesn't have money. Patoski na church rat. I know. I'm not saying he's lying about his financial status. But my problem right now is the fact that I told him that I should give him the 700,000 naira I have saved up for him to use and pay my bride price and have a small wedding. Yet he refused. Is my problem right now. Wait, wait, I don't understand. You save 700,000 keep. Yes. You say you wan give am to Patoski, make him marry you. He say no. Yes, said no. Why? Wetin be the reason why they talk say no? Well, he said it's against his culture and tradition that he cannot accept money from a woman he wants to marry for a wedding. Na thunder go fire that culture and tradition. Which kind nonsense culture and tradition be that one? Wait, you look Patoski eye wey you dey tell her this matter. You no sure say he don drink or he don high? He was very sober, but please, I need you guys to talk to him. He can't keep me in a stagnant relationship like this. See, don't worry yourself. We will talk to him. We will talk to him. You know wetin I go advise you? Go buy your asoebi. Go buy wedding gown. Buy asoebi, begin distribute. Plan your wedding. Go rent hall. You don get ship by speed. See, dem no born Patoski well. Make e no gree after we don talk sense enter am. E dey craze. Thank you, guys. We talk to you. Thank you. I appreciate. Thank you. You're welcome. Thank you. You're welcome. She better cook o, wey go cook jollof o. I would like our jollof make burn. Can you imagine the nonsense? Imagine the nonsense. Me as I am like this, if I see somebody that say, oh, they want to marry me, oh, would I not collect money and gree? Even if it's my enemy sef, I will not mind. Hello, Patoski. You dey craze, abi you dey mad? Which one dey worry you out of the two of them? How far now, my guys? Patoski, before we go know whether we be your guys, we need to know whether you don go collect the 700K from your babe. Ah, yes now. I don go collect am, as una tell me. Correct. You have sense. Now you can sit down. Sit down. Have a seat. Yes, have a seat. So, na wedding matter na him bring me come here, so that we go fit plan things from our side. Patoski, eh? I no invite you here because of a wedding matter. See, make I clear you. I invite you so that we fit give you small brain. You understand? Now, that 700K wey that babe give you now. You know say if you use that to do the wedding, that babe no go respect you. Because if you say that I marry you, e go be like say that I pay your groom price. You no know? But na so me sef bin feel o. But as una don talk say e no mean anything, say the world don civilize pass that one. Na him I come talk say, who am I? You are right, Patoski. That was what we said o. I don't know this one that Oroma is changing mouth now o. See, make I leave all those talk. See, why I be dey talk that one? Na for me to encourage you to go first collect the money so that you go secure the money. Now you don secure the bag. The bag is sure. It's on our side now. Eh? Oh, see, Patoski, calm down. You know say with this money, you fit become millionaire. You fit hammer. E get one WhatsApp group wey we dey, one gambling WhatsApp group. If you join that our WhatsApp group where we dey play games, that our game WhatsApp group, you fit use that money take stake. You go win like 40 million. What? 14 million? 14 million. Cash. No be say dem shoot bird, mama fly o. If you join this our WhatsApp group, this WhatsApp group, dem dey give game every week. Sure sure numbers wey dey enter. Men dey cash out on the steady. Na because say me, I never get better money, na make me never play. But Oroma, I have never heard of this WhatsApp group before. You have not told me about it before now. Oh, no be this one. Ma tell winch. Make you come winch me. Abeg, she go one side, eh. Abeg, ma talk to better person. See, Patoski, if you join this WhatsApp group, you win that 14 million. Then you know wetin you go do? You go return that your babe 700K give her. After you return her, then only you come sponsor your wedding as a big boy. Then you come roger me something good wey go shake my hand. Yes, you roger us something good wey go shake our hand. Well, no be bad idea anyway. But my only fear be say, what if the game no go enter? Wetin this one dey talk? You dey doubt am? Sure? E go enter. I dey tell you say na sure platform. Once you stake am, men dey cash out every time. Why you dey talk say e no go enter? Oduma, but anyhow e be, just give me like 2 minutes, make I reason am well first. Eh? Your time starts now. Patoski! God go punish poverty in our lives. Amen. Poverty no go die better. E don happen. Ah, my own. E don happen. E don happen. E don happen. Patoski. E don happen. Patoski. Eh? Oh, Patoski. So you want that game true true? Ah, oh boy. Oduma give me sure game wey I use 700K play. I don win 14 million. I tell you na. I tell you. Where is my own money now? You see this your wedding, eh? This your wedding go mad. That your wedding, e go craze. You know me now. Everywhere go no no. Electrify Patoski. I go use money scatter scatter everywhere. We go shut down. Scatter scatter everywhere. Everybody, oh, hey, too much money. Wait, wait, in fact, my phone dey ring. Okay. I say na dream I dey dream since. Ah. Hello, Patoski. Hello, Oduma. What? Wait, oh, why you no tell me say your head no get all year like this? Say na bad luck, right? Like for your head, say na only bad luck you get. Wetin you mean by say you get bad luck? The game wey be say e dey win back to back since. As I introduce you to the game now, the game no dey enter again. Eh? Oduma, no try me o. I hope say no be the game wey you convince me make I play with my wedding money 700K. Na you dey tell me say e no enter so. Na the game o, your wedding don cut o. The game don fail, everything don fail. You just find way take explain to your babe why the wedding no fit hold again. That money don go. Maybe God no wan make you even marry sef. Ah, Oduma, na thunder go fire you o. After you don make me lose the money wey I suppose use do wedding. Bye bye. Hello. Ah. Oduma has finished me. Ah. Eh. Na to pack my things I begin dey go village. Ah. So what we just reach there now? Officers, see them. Hey, gentlemen, stop there. Where's Patoski? Huh? Belinda, how far? What happened now? Who tell you say we Patoski guardian angel? We don't know where Patoski dey. Patoski had disappeared my 700,000 I gave to him. Up till now, his phones has been switched off. And no one knows his whereabouts. Even we don't know his whereabouts now. We don't know. Eh? I don't believe you guys. You are his friends. Until I see him, all his family and friends will be arrested. Officers, arrest them. For what? Gentlemen, listen to me. Behave yourself. You are going to follow us to our station now to answer few questions regarding this case. Yes. Officer, will I answer the question here? Yes, now. What? No go station. What do you mean? You just have to follow us to our station. Move now. Officer, ask us the question here now. See, make I tell you. 700K wey you dey talk so. Na only change. On a good day, me and Akpa dey down 700K. Move. Eh? Down 700K. Yeah, move. Where did we down 700K? Move. What kind of talk is that, man? Move. Where did we see 700K that we down? Move. What kind of right is that, man? We down 700K. Yeah. Abi Oduma, make una subscribe to WAP TV channel so that you will see all our episodes, old and new ones. Even the ones that we never shoot, you go see them there.